la vida te puedo decir que me ha cambiado. ¿Qué has sentido en 9 días? Un cambio enorme, muy contenta y sobre todo con mucha energía. Una persona totalmente diferente. ¿Qué ha pasado con los ronquidos? Los ronquidos, pues 0 ronquidos. De momento no duermo como una princesa. Dormir ahora, ¿cómo duermes? Que antes te levantabas cansada por norma. Estaba agotada todo el tiempo, de muy mal humor. Hoy en día tengo una energía que puedo llegar hasta Málaga caminando tranquilamente. Esto no es magia, estos son los efectos de la nutrición personalizada de calidad.